Hello, friends. Zdaj se nahajamo v moji garaži in jaz ravno kar razlagam spravi plastike nazaj na motor, zato ker sem footage od tega, ko sem naredil servis, spravi, ko sem se zdrl, zamenil filter zraka, pa te zadeve, pa olje ven stočil, pa to sem zbrisal, oziroma nimam, bom tako rekel, ne najdem več, ker je že 3-4 mesece po temu, kar sem to snemal, tako da ja, full footage imam še zmeri posnetega v first person viewju, zaradi ker pač se mi zdelo to takrat meni cool, ampak ja, v glavnem, spravi mojo Honda Deville NT 650V sem naredil servis, tako da sem zamenil olje, zamenil filter olja, zamenil filter zraka in potem sem se lotil še zadnjih poprednjih ploščic. Zdaj na 2 leti, se pravi, menjam tudi olje v kardanu in sem tako še olje kardana zamenil. V bistvu moraš se stočiti ven in toliko, ko olje napacaš, pač skozi tisto luknjo napacaš noter, toliko ga pač je noter, moraš pa zraven še vrteti gumo, da se pravi olje poležajo noter da. In to je to, nič. Mogel sem zamenjati tudi cevko od bencine, ker je bila stara cevka, Pirelli motor ima 24 let in je, bomo tako rekli, že kar nadelane so te plastike, moram reči, tako da sem mogel še cevke menjati za bencin, se tle zdaj videti, ker sem pri filtru s prvo cevko zamenil. Tako da ja, zdaj pred kratkim mi je šla še pumpa, sem menil, ampak tega nisem snemal, tako da ja. V glavnem, nič posebnega, meni tak običen vlogič, malo sem snemal, malo sem B-roll sem naredil, sicer so bolj taki, ampak okej. Tako da ja, nič, upam, da bo v redu za gledati, da ne bo preveč dolgočasno in to je to. Se še kaj javim vmes, ko bom kaj hotel povedati, tako da ja. Ajde, čau. Tukaj je zdaj videti tisto, kar sem razlagal prej od tega, ko delaš servis na kardanu. Spravi, najprej sem olje stočil ven, potem sem ga s pumpico noter nafilal. In zdaj tlele sem pol v bistvu nadaljeval po temu, naslednji dan s servisom, spravi sem menjal ploščice na zadnjem žlajfu, ko so bile dejansko že ful znucene. Ful je klinska, pač dejansko priješ zraven, ampak je ful malo placa in pa se ful matraš. Ful je narodno tudi pol, ko jih daješ noter pa ven, ker pač moraš ležati po tleh, vse ti pada na glavo in neko železca noter je bilo, ker nisem vedel, kako ga obrniti in dati noter, tako pa sem dal brez. Zdaj sem že, 3-4 tisoč kilometrov naredil brez tistega in zaenkrat dela v redu. Mogoče malo odsvilijo žlajfi, ampak All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up on the dance floor.
tle sem zdaj jaz diral prednje žlajfe in dejansko je s prednje žlajfe dosti lažje, pač ploščice s prednjih žlajfov dosti lažje zamenjati kot zadnjih, ker pač 3 šraufe šraufaš in so ploščice zunaj, medtem ko pri zadnjem žlajfu moraš sicer samo en šrauf odšraufati, ampak se toliko matraš, da boli glava in tle v bistvu celo čeljust pobereš dol in takneš 2 ploščice noter in je to, ne. Tam se pa pol matra s tistim, tako da ja. Nič posebnega, tako da ja. Sem jih mogel pa še razširiti, zato da grejo nove ploščice noter, ki imajo ful več mesa. In je v bistvu kar razlika, no, zdaj, ko sem zamenil. Sploh za zadnji žlajf opazim razliko, ampak ja, no, bom rekel tako, je pa ni opaziti razliko, no, spet ni neka taka grozna stvar, je pač spredi niti ni, zaradi tega, ker že prej so bile dobre ploščice noter, pa pač dobro so delile, tudi dvokolutno so, tako da ni neke bojazni. Zadnji pa je razlika, ker zadnji sem pa slabe ploščice in lani niso niti toliko delile, sploh ko sem šel v Dolomite, sem jih enkrat prekuhal, tako da ja. Headed to the bottom of the bottle, I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay, I ain't liking it, babe. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I do nothing to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. Full of stage, trying to find my pain. See the sun coming out of that rain. Minds ain't really not tame. I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you. Tako, kot sem že prej povedal, da so stare plastike, boste zdaj videli, sem tle spravi te stranske, ki pridejo. Jih imam oblečene v eno tako folijo gor, ki zgleda kot carbon fiber, nekaj tazga, ful poceni, tako da ful slabo. Ampak sem jih v bistvu mogel, te zatiče se tle videti, sem zvrtel luknje in sem pol v bistvu za te zatiče sem jaz naredil, da jih pač z vezicami pretrdim gor, ker če ne sem izkakle med potjo ven in je bilo ful moteče in nevarno. Tako da ja. Start this motherfucker up. Da vidimo, kje bo zdaj. Pčok. Huh? Let's go! Woohoo, baby! I feel so alive, motherfucker! Oh, to sem tako pogrešal. Tukaj sem šel za SNG z motorjem, zdaj da sem žlajfe bedal in, ker rečem, gleži, tako da ja, pomalo sem šel ščuhat glavo, ker je bilo res 2 dni naporno, da sem se to hitro naredil, pa še vse predavanje in šola, ker sem, tako da ja. Upis, da zdaj pa dobro žlajf imamo na zadnji.
Što je žlaj, tu bi moral biti, ne? Jaz bomo položili. Prej ni samo zažlajfati bomo tako kot zdaj. Jaz in moja majhnost, rkvercamo motor. Kar počasi nazaj lepo. Show me the way. You get da. Girl, then say, welcome to the old time of town of California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely.
glavnem, jaz sem se tukaj lotil pol, se pravi, izdelave luči v kovčku. Zdaj, verjetno se ste vprašali, why the fuck bi jaz stavil luč v kovček. Jaz tega kovčka itak dol nisem nikoli snemal. Tudi, ko sem govoril z marsikom, so si rekli, da boš, da imaš kovček prišraufan na motor, da ti slučajno med potjo ne odleti dol, ker te plastike niso dejansko gvišne, sploh enkrat, ko se postarajo. Ta plastika je skos na motorju in zunaj na soncu in vetru in dežju in se preperi. Tako da sem mogel, ker kovček še ni bil prevrtan, sem ga prevrtal skozi in skozi, vštavil šraufe noter in pol, ker sem bil že na temu, sem rekel, dodam še lučko noter, zato da bom videl. Sem pa enkrat kupoval neke take LED stripe, ki pridejo oblečeni, zato da je lepo videti na internetu in pač, ker so te bili kupljeni za avto, ko moram jih še dati gor, sem v bistvu pol enega ponudil za to, da sem jih dal v pač kovček noter. Zgleda malo dženk, malo mu teče, ko vžgeš, ko se ti sveti direkt v faco, moram še na plastiko dodati, da ne bo jih direkt v faco svetlo, ampak drugače tako. Zdaj za tiza, ki je, ko bi rekel, tisti, ki nikoli ni rabo tega, ne vidite uporabe. Jaz, ko sem se dosti tudi po noči prevozil z motorjem, mi je šlo zmeri ful na živce, ko sem prišel in nisem videl, kaj imam v kovčku. Ja, se rečeš, ok, imaš nagnavno svetilko, ampak ko priješ ti domov in imaš samo rudzak noter ali pa neke stvari za pobrati ven in tu hišo z nagnavno svetilko si dajati gori brez veze. Jaz, ko imam preklopno čelado, ponovaj si niti čelade ne snamem dol, dokler ne prijem v hišo, tako da me je bilo najbolj enostavno dati lučko noter, jo vžgeš, kaj rabiš in to je to. Tako da ja, mogel sem si pa še te šraufe od te plošče, plošče od kovčka sem mogel skrajšati šraufe, zaradi ker če ne noter nisem mogel stlačiti nobene reči pod tiste šraufe. Tako da zdaj, ko sem tiste šraufe pač skrajšal, lahko stlačim noter malo orodja, prva pomoč in še rezervne žarnice. Tako da ja, zdaj vidite v bistvu, kje sem jaz te luknje naredil za to, da sem lahko vpel kovček direkt v plastiko noter, spravi kovček pršav direkt na to ploščo, ne. Tako da ja, to je to. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Elektročisti in elektrotehniki ne gledati, kako je to narejeno, zaradi ker sem pač škrt in nisem šel kupiti novih kablov in sem uporabil vse, kar sem imel doma pri roki tisti dan. Tako da sem šel po sistemu topla barva je plus, mrzla barva je minus, tako da vsaj toliko jaz vem to, vsi ostali vejo to, vse je ful preprosto zvezano direkt z eno varovalkico, tako da ja, nič kaj tazga, ampak efficient, bom rekel, za enosmerni tok je to kar okej. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. So alive,
Evo, projekt zaključen. Zdaj je še vse polimano, zatesnjeno. Zdaj je sicer malo tako čudno, zato ker je čudno, ampak nimamo kaj. Pač te plastike tle, mislim, skozi to plastiko sem zvrtal luknjo, tle not sem zvrtal luknjo. Zdaj pride kabel, bomo videli, če se odnese, če se ne odnese, bom dal proč in bom pač zatesnil luknjo z nečim. Jaz mislim, da to rabim, tako da meni bo definitivno olajšalo zadevo. Je bolj tak motorček, veste, tle je že, tle je popravljeno že, ampak je moj, zdaj mi je všeč.